Nefes. Fatih vuruldu. Bir dur artık, bir bana bırak. Benim kardeşime mermi sıktılar Devrem. Sen bunu biliyor musun? Benim kardeşime mermi sıktılar. Yetmedi mi? Sıradaki evladım kim ha? Tahir mi? Mustafa mı? Hangi evladımın canı teninden uçunca anlayacaksın? Hep böyle olur zaten. En günahsız olan en ağır bedeli öder. Nereye gidiyoruz ki? Ay ışığında uluyan kurt ve mavi tüylü geyik yepyeni bir maceraya başlıyor.